Ытти ҫум курӑк усӑллӑ ӳсен-тӑрана ҫитӗнме чӑрмантарать пулсан, пултӑран ҫынна сиен кӳрет. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юханшывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Республикипе 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне юрӑхсӑра кӑларать. Унпа кӗрешме хыснаран кӑҫал 9 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ. Малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Каҫал тӑрӑхӗнче Кӗтне юханшывӗ ҫывӑхӗнче кашни уйӑхра ҫак сасса илтме пулать. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫынсем пултӑран уйне ҫулаҫҫӗ. Комсомольски ял тӑрӑхӗнче наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран 8 гектар ҫинче алхасать. Эпир паянхи кун те вот ӗҫле пуҫларӑмӑр алӑпа ӗнтӗ. Химикатсем пока усӑ курмастпӑр, мӗншӗн тесен эпир мӗншӗн тесен ытларах пирӗн ҫак ӗнтӗ борщевик вӑл сосновский борщевик ӳсет шыв хӗррисенче, шыв хӗррисенче унта химикатсем усӑ курма юрамасть. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир эпир кунта усӑ куратпӑр ҫава, триммер тетпӗр, ҫавӑн пекех кӗреҫесемпе халӑхпа ҫавӑн пек эпир паян кун борщевика ӳсме памастпӑр ӗнтӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче сиенлӗ курӑк ытларах Комсомольски тата Александровка тӑрӑхӗсенче ҫитӗнет. Район центрӗ ҫывӑхӗнче вӑл 2 гектар ҫурӑ ытларах лаптӑк йышӑнать. Паянхи кун эпир ҫак Комсомольски сали ҫумӗнче, Кӗҫӗн Каҫал ялӗ ҫумӗнче борщевик Сосновский борщевикӗпе кӗрешетпӗр. Трофимов Павел Николаевич индивидуаллӑ предпринимательпе договор алӑ пусса ҫирӗплеттӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра ҫак ӗҫе пурнӑҫлать те ӗнтӗ ҫак индивидуаллӑ предприниматель ӗҫченӗсем. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ вӑл малалла ҫак куршӑнака, ҫак борщевика малалла сарӑлма памалла мар. Ҫавӑнпа эпир кунран-кун кӗрешетпӗр унпа. Паянхи кунпа кӑна чарӑнмастпӑр. Кашни уйӑхра, кашни вӑхӑтра ӑна тӗплеме тӑрӑшатпӑр. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткенне тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пултӑранпа кӗрешессинче кӑҫал пысӑк ӗҫ-пуҫ тумалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна валли уйӑрнӑ 9 миллион тенке пултӑран алхасакан муниципалитетсене ҫитернӗ ӗнтӗ. Анчах та пӗр ҫулта хаяр пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тӑвасси иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа 2022 тата 2023 ҫулсенче те хыснара ҫичшер миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов.